dyma ni yn rhifyn rhif 6 o ffasiwn mewn munud. A heddiw dwi'n mynd i wneud tutorial arall chi ar sut i wneud gweinod gwanwyn ish. Dwi'n defnyddio Eat My Desk gan Barry M unwaith eto, wneud unrhyw nail varnish lliw pastel wneud y tro. A hefyd yn defnyddio'r top coat yma gan Barry M. Bydd angen hefyd tissue mwyn sychu'r paent oddi ar y brwsh. Ond ydych chi ddim angen dim sgil o gwbl yn wneud hwn. Dabiwch y brwsh ar y tissue mwyn cael chydig bach o'r paent oddi ar y brwsh. Yna, yn dechrau ar blaen y gewin, jyst dabiwch y brwsh rywsut. Mwyn creu'r effect y paent yn ffeidio allan. Yna, dyrwch y top coat i orffan. A dyna fo, wedi gorffen. Diolch yn fawr iawn i chi am wylio. Tara!